māʻolunga ko ia ʻa e fāmili Nau, tokoni ia kia Simione. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, fakamālō atu ki he ongo fāmili ko eni, Piukana kae ʻumaʻā Tēvita Visesio, ki he tokoni pea mo e ʻofa kuo mou fakahoko ʻi he pō ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole ke tau pasipasi mai ki he taʻahine tauʻolunga kae ʻumaʻā e ongo fāmili ko eni, mālō e tokoni, pea mālō pea mo e ʻofa.